Nyob zoo, ua ntej no koj yuav nkag mus saib kuv daim video 3D animation no, thov koj pab nias like, nias subscribe los yog nyem lub tswb pub rau kuv thiab, txhawm rau qhov kom kuv thiaj li nquag ua. Tsis tas li ntawd kuv cov video kuv ua txhua txhua daim koj yuav yog tus xub pom ua ntej tshaj plaws. Ua tsaug ntau. Nkauj Kiab, nej thaj teb no mas cua nplawm ntws xwb, kho siab tshaj li os yog. Kuj yog thiab mas tij laug Nus Thoj, koj puas paub hais tias thaum nplej yuav siav mas haj yam kho siab tshaj no. Los, Nkauj Kiab, deb tag npaum no thiab hav zoov laus tag npaum li no es koj ib leeg tuaj xwb, koj tsis ntshai los? Kuv kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab os tij laug Nus Thoj. Nkauj Kiab, yog koj tsis xav li cas no, ces kuv ho koj luag tuaj teb li no txhua txhua hnub los yog tuaj tas li, koj puas kam na los? Kam los mas tij laug Nus Thoj, phem phem nkauj li peb no xwb es ntshe nej lam dag peb xwb os. Nkauj Kiab, kuv yeej hais tiag tiag hos, yeej tsis dag koj li os. Yog koj kam no kuv mam li ua koj luag tuaj li no tas li mas. Tau kawg mas tij laug Nus Thoj. Pab, cas saib npaum cas los zoo zoo li kuv tus Nuj Toog ne, cas nws lub npe hu Nus Thoj no ne. Es kuv tus Nuj Toog, koj mus nyob qhov twg lawm? Cas kuv yuav nco koj ua luaj li os. Cas pom lwm tus es kuv ntsia zoo li koj tag li os Nuj Toog. Yog Nkauj Kiab yog, luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias ncig toj ncig pes, thaum kawg los tsawv poj qaib hauv ze. Txawm li no los koj tsis txhob xav li cas mas yog. Hais tsis los mas tij laug Nus Thoj, peb ces hais tsis zoo li ntawd rau nej xwb los mas. Nej ncig toj ncig pes xwb es thaum kawg nej thiaj lam los khaws poj qaib hauv ze xwb los mas. Nkauj Kiab, cas koj hais li koj na? Peb ua neeg nyob ces yeej tsis xav kom zoo li ntawd li os, tab sis taws tsau tsis pom tom ntej, ua dab tsi los thiaj li tsis paub lub neej pem suab thiaj li zoo li ntawd lawm xwb los mas. Tij laug Nus Thoj, kuv lam tso dag koj xwb los mas. Twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces wb mus tsev os yom. Ua li los mas Nkauj Kiab, pais los pais los mas. Tsam ib pliag tsaus ntuj thiab ces wb mus txog tsev koj niam thiab koj txiv lawv tsis zoo siab rau koj thiab kuv ces thaum ntawd ces kuv yuav tau poj niam sai sai lawm. Li ntawd ces kuv kuj zoo siab xwb los mas. Npawg Theeb os, tus hluas nkauj no mas zoo nkauj tsawv thiab na npawg Theeb na. Mas mus tham mas yuav tsum coj xuv phaj, txhob khav khav theeb os npawg Theeb os, thiab coj cwj pwm kom zoo na wb thiaj tau tham na tus hluas nkauj no na npawg Theeb na. Ua li ntawd npawg Nkauj Qis. Ua cas yuav muaj cov zoo zoo nkauj nkaus xwb yog li no, tsis muaj ib tug nrab tuag tsawv kom yus mus tham kom ntxim tias yuav yus kiag yom npawg Nkauj Qis yom. Kheev lam Nkauj Kiab tsis txhob nrog tham xwb os. Hmoov zoo thiab tab sis tham cov hluas nkauj no mas zoo nkauj no mas yus pheej tsis tau yuav no na npawg Nkauj Qis na. Txog na npawg Theeb na, cia kuv hu seb hluas nkauj puas nyob tso. Hluas nkauj, koj puas nyob hauv tsev lawm os? Tuaj nram no wb nrog koj tham ib pliag os. Os, ob tug nus, neb tuaj los? Neb tuaj muaj dab tsi os? Me leej muam ntxim hlub, wb txhob txwm tuaj tham koj xwb ntag hos, koj tseem hais tias tuaj muaj dab tsi? Wb ces txhob txwm tuaj yos tham hluas nkauj nrog nej tham xwb hos. Tus muam, yog ib yam kuv tus npawg Theeb ntawd hais lawm mas, wb txhob txwm tuaj nrog koj hais lus xwb ntag tus muam. Os los, tiam sis kuv tsis khoom es neb txhob xav li cas es neb mus tsev, lwm zaus neb tuaj peb mam nyob dua nawb. Tus muam, thov thiab mas, wb tuaj deb tag npaum tuaj, koj txawm sis kom wb rov qab na, thov nrog wb tham ib pliag tso mas, koj tsis hlub wb los thov hlub wb ob lub qhov muag thiab, wb ko taw pliab tuaj deb deb tuaj es mob mob taw tas zog los mas tus muam. Ub, Npawg Ntheeb, koj peg ntag. Ub, koj muaj thaj no thiab yog. Tus muam, koj txawm tsis kam nrog wb nyob tiag tiag ntag, kuv tus npawg Ntheeb twb peg kiag lawm na. Tos cov laus hais tias tsov txaij nraud neeg txaij hauv na has, ub, muaj tiag yom. Neb txhob xav li cas nawb, neb mus tsev, lwm zaus neb tuaj peb mam nyob dua li ntawd nawb. Npawg Ntheeb, sawv sawv sawv, txhob peg yawg, txiv neej yawg hluas nkauj twb tsis kam nyob, sawv lauj. Npawg Nkauj Qis, wb mus tsev xwb os, peg diam lawm hluas nkauj twb tsis nyob ces mus tsev os, tsis tuaj li lauj. Nuj Toog, cas kuv yuav nco koj ua luaj li, cas kuv tos koj ib hnub mus dhau ua ib hlis, ib hlis niam dhau mus ua ib xyoos, es tsis pom koj tuaj li os Nuj Toog. Tej me nroj me tsuag twb hlav los npog wb tej me qub chaw tag lawm os Nuj Toog, los yeej tsis pom koj li. Es koj yuav cia kuv tos koj txog thaum twg kuv thiaj li tau ntsib koj? Me ntxhais Nkauj Ntsuv, txog caij txog nyoog lawm, txiv huab tais ntuj kom kuv los coj koj mus thawj thiab. Tsam ib pliag dhau sij hawm ces koj mus tsis tau lawm, koj yuav laib tos 3 xyoo tom ntej no. Yawm txiv Kab Yeeb, kuv tseem tsis tau xav mus li os, vim tias kuv tos Nuj Toog txog tav no los kuv twb tsis tau ntsib nws li. Me ntxhais Nkauj Ntsuv, luag yog tib neeg yaj ceeb, koj yog tib neeg nruab yeeb, neb yuav mus tsis tau ua ke. Koj tsis txhob tos nws ntxiv lawm mog, tsuag tsuag tsam koj tsis muaj sij hawm lawm, thiab txiv huab tais qaum ntuj tsis zoo siab rau kuv. Yawm txiv Kab Yeeb, kuv thov koj thiab los mas, thov koj cia kuv nyob li ib lub hlis, seb kuv puas ntsib Nuj Toog os, vim tias kuv hlub thiab nco nws heev li os. Me ntxhais, kuv yuav ua tsis tau li ntawd, vim tias txiv huab tais qaum ntuj kom kuv los hais rau koj, kom koj cia li mus xwb xwb li. Yog koj tsis mus, kuv yuav mus hais li cas rau txiv huab tais? Yawm txiv Kab Yeeb, kuv thov koj thiab los mas, vim kuv hlub thiab nco Nuj Toog heev li. Ces koj cia kuv nyob li ib lub hlis, yog kuv tau ntsib nws lawm, kuv mam li los. Yawm txiv Kab Yeeb, kuv thov koj thiab os. Me ntxhais Nkauj Ntsuv, kuv mam ua li koj hais, kuv mam muab sij hawm rau koj li ib lub hlis nawb mog. Li ntawd kuv mus lawm. Nkauj Kiab, tos tso, koj yuav mus dab tsi na? Tij laug Nus Thoj, twb yog kuv nyiam pw tim teb lawm es kuv niam kom kuv lawv kuv niam qab mus pw ua kuv niam luag tim teb xwb os. Los Nkauj Kiab, koj mus lawm es kuv nco nco koj ne, kuv yuav ua li cas no? Koj puas kam ib pliag kuv lawv koj qab tuaj na? Kav liam os, koj txhob tuaj, tsam tsaus ntuj koj tsis tau luag, kuv mus ib hmos xwb kuv twb los lawm. Nkauj Kiab, txawm koj mus ib hmo xwb los koj puas paub hais tias ntev rau kuv zoo li 10 hmo na los? Ib pliag kuv mam lawv koj qab tuaj. Ces kuv mus lawm, ib pliag koj tuaj ces ua zoo saib os nawb. Aw, ua li os Nkauj Kiab, koj mus los ua zoo saib thiab os nawb. Aw, ua li os. Nkauj Kiab, nco koj, sib ntsib dua ib pliag nawb. Ab, Nkauj Kiab, cas kuv yuav laj tos txog hnub wb sib yuav luaj ne? Ua cas yim saib koj, koj yim zoo nkauj, yim saib koj, koj yim ntxim hlub xwb ne Nkauj Kiab? Nuj Toog, hnub no kuv yeej yuav tsum ua kom kuv paub xwb xwb tias koj yog leej twg tiag tiag. Ua cas los xob xob plaub hau ne, tsis khwm pob zoo li no. Ab, tsis tau luag li no yuav tau xuav xuav pob, txias siab kawg li thiab as. Ab, ua cas xob plaub hau ua luaj li ne? Yog yuav muaj dab tsi tshwm sim xwb xwb na zoo li no ne. Tos tso, tus yeej lawm neej, kuv xav muaj lus nrog koj tham ib pliag os. Koj muaj ntsis thooj li Nuj Toog es koj puas yog Nuj Toog os? Thov txim os leej muam yawm dab, kuv tsis yog hu ua Nuj Toog no, kuv hu ua Num Thoj no.